kalongkar benglong pina dok dalo nonap che thanglong che pajanda tum langle tumen kelalo sami lilirong parpi malin tesopi lapen jirsong taro alang tum phan akimi che pajana almazan ilutum lang ilong set production hin pen ka bonda almazan iko pai totang te pini kala bangso almazana putak le full detail lang ichinan totang te a video le start lo nang labang sola mazano che pajana bang phi mate actress tum belai ken lo aji ki men na actress alang le men ke malin tesopi alang le phan ilutum labang sola mazan long alang le che pajan theilong ji lapen lilirong parpi alang le phan sta melutum labang sola mazan long alang le che pajan theilong ji lapen labang solang mazalong cepazana bang pu mate ektor men kelalo jirsong taru alang le phansi sta melutum labang solang mazalong alang le cepazan theiglong ji ekopai labang solon jir kilundung belai kenlo nonam chet thangklong asamis singer alang le men ke priyanka barali lapen ilutum karbiang longpen owi kimi pen asike jumit nai asingar alang le men ke thare sonjit ronghang alang lutum si labang solon jir ke kilun ikatumlo eko pai labang solon jir phan kitok iga bang phomen kelalo thare sonjit ronghang labang solang mazan phan mohor kne abdun mati cameraman abang phomen kelalo pasista hanse labang solang mazan phan direction ki bidon abang phomen kelalo jorson be labang solang mazan long arjik mi don abang phimen kelalo ambika teron pi lapen labang solang mazan phan producer abang phimen kelalo prima teron pi nanti labang solang mazan mati video ba monang le tumlang iji bote official share production YouTube channel long senang tumlang ilong po nanti tum nason kaki karbi englong mo pen nonam chat thangklong a video mati actor actress video lang iberti natum hashtag channel usalan subscribe inon lapen like tanang pidon ignon lapen comment lang tokenang chining non pinia video klan sikang tonlo kur wang tu